Witam Was wszystkich bardzo serdecznie, z tej strony Jason Gameplay i dzisiaj zrobimy sobie odcinek z GTA Online, 5 Online. Tak jak Wam obiecywałem, jesteśmy tutaj, to jest moja postać, ta wygląda. No więc tak, jestem w moim domu, gdzie kupiłem go za napad i sobie wyjdziemy. Zrobimy sobie może jakiś deathmatch. Nie no. Mam nadzieję, że jesteście szczęśliwi, że zrobiłem tą serię. Jaką kurde serię? Jakie... No i tak po prostu zrobimy sobie deathmatcha. Jak już mówiłem. Jestem złodziejem. Mi się zepsuł mi się samochód. Albo sobie kupimy broń. Bo mam tylko, słuchajcie, pistolet jakiś marny. Nie, ja mam Uzi, pistolet i butelkę. Więc przydałoby się. Jeżeli był to pan. Okej. Weźmy sobie ten ukłudy. Poczekajcie. Co to jest? Nieważne. No to kupimy sobie SMG. Okej, powiększony magazynek, latarkę. Okej, i stąd wychodzimy. Okej. No i teraz zrobimy sobie tego deathmatcha. Ile jest minut? 2 minuty. Jak widzicie, nie słyszycie pewnie za bardzo głosu, bo już przyciszyłem trochę. Zobaczymy, ile graczy jest. Tylko ja jestem w tej sesji, ale na konsoli fajnie się gra, od razu mówię, niż na kompie. Ja tak myślę po prostu. Dobra, napadniemy sobie na sklep, ok? Napadniemy sobie na sklepik. Ale pierwszy, za czym to zrobię, to akcesoria, maski. Poczekajcie. No. Sobie tutaj zrobimy napad. Co? Dawaj, haj, śmieciu. Mały. Dawaj ten haj, śmieciu, no. Bo cię odstrzelę. Kapustę cię odstrzelę. No dawaj ten haj, śmieciu, no. Dawaj. Uciekamy. Tak. No to pięknie. Nie udało się mi. Dobra, uciekamy. Drużynowy deathmatch. Dobra. Weźmiemy sobie deathmatcha drużynowego. Ale stanąłem. Okej, zrobimy sobie tego deathmatcha. O, zapraszamy. Ło, level 1000 mam gościu. Tak, fuck. Co to jest? Wytycy? Tu sobie zapraszam moich znajomych.
Nikogo nie ma. Nie wiem, czy to się weźmie uda. Nie, to jest parkour. Ludzie, to jest parkour. No, jakiś gościu dołączył. Ludzie, pierwszy raz będę w parkoura grał. I to w GTA. Ja jebie. O, dołączę. No dawaj. No. I odliczanie 50 sekund. Ojej, jeszcze jakiś gościu dołącza. Ile mam, proszę? 6 minut dopiero, ludzie. No dawaj, szybciej. Jakaś baba tutaj dołączyła. Ja jestem słaby, bo ja mam ten level 14, a ten host ma aż 1000. To musiał dużo grać w tej GTA. A ten gościu Solazo Manuel ma 4 level. Pięć, 4, 3, 2, 1. No. Dobra, uruchamiamy sesję, ludzie. Oby to nie był parkour na motorach. Bo się zabiję. Twój zachód 0, bo ja nie walę nikogo. Gotowe do gry. No. Nie no, myślę, że nam się uda. Chyba. Myślę, że nam się nie uda. Żółtodziubek! Dobra, 2, 1, 0. Zaczynamy. Ja nie wiem, co to jest. Ej. Insane Deathmatch? Aha. To jest Deathmatch, spoko. Co to jest? Co kurde jest? Ej, what the fuck? Ej, lol. Ja nie wiem, czy to uda się. Bo mój słab wspiera mnie. Dobra, zabiłem gościa. Dobra, walnąłem. Fuck! Jaki ze mnie debil walnąłem. Nie, to ja się tak nie bawię. A ten walnął. Ten se walnął. Narka. Aha, słabo. Nie, chodź tu paragaju. To jest walka, co jest? Ej, co jest? What the fuck? Tłuczę cię na śmierć, nienawidzę go. Jeszcze wygramy, ludzie. Jakbym miał to SMG, to bym go rozwalił. Jaki typ. Nie, tak się nie bawię, to jest po prostu... Ja tak się nie bawię, jola.
Dobra, idziemy. Aha, spoko. Co to miało być? Walimy go! Jest! Co? Nie, spieprzaj, spadaj! Pedofil. Mega. On go tak rozwalił teraz. Oj, what the fuck? Jest! O. Jest! Udało mi się zebrać testosteron, co? Muszę go przetestować. Jaki ty... Ej, patrzcie. Tak. Dobra, lecimy z tym koksem. Lecimy! Come on! O! Ej, co ja robię? No powiedzcie mi. Fucking shit. To jest Parkour City. ABG for Flyers. Aha, spoko. Coś jest A. ABG for Flyers. Yeah. Oh. Widzicie? Zabijasz obuchem. Jestem najlepszy, nie żartuję. Nagroda 140. Fucking shit. Popełniam samobójstwo. Jest 12 dni. Popełniam samobójstwo, spoko. Popełniam samobójstwo. Po co jest ta benzyna? Yeah. Ej, what the fuck? Ej, co jest? Nie przejdę ty gnoju. Ej, no, zabiliśmy się nawzajem. Nie, ludzie, ja tak się nie bawię. No co chodzi w tym parkurze w ogóle? Ja się regeneruję. Nathan śmieć popełnia samobójstwo. Alberto Luna. Fucking bitch! Lata! O! Dobra. Walić to. Ło, ale go jednąłem. Takie? Oh, fuck! Lecę! Ale co on robi, kurde, wali? Aha, spoko, nienawidzę tego śmiecia. Jeszcze zobaczę, z kim ma do czynienia. Ile już minut? 14, wow, Boże. Nie, ja tak się nie bawię, słuchajcie, ja tak się nie bawię, nie. Nie! Wali. Sranki na ryja, śmieci. Aha, spoko. Ale przynajmniej go zabiłem. Patrzcie, tu śmieci mały.